Udah. Kalah. Gua nyerah, tebakan gua kalah. Kan? Tapi bahasa gua yang kagak kalah. Ya ilah, bahasa apa lu yang bisa? Bahasa apa gua yang nggak bisa? Cina. Cina bisa. Jepang. Jepang bisa. Inggris. Inggris bisa. Hebat. Bang, enggak. Hebat apa? Cina lu bisa? Cina bisa. Jepang? Jepang bisa. Ya lu. Nah, gua mau nunjukin dia bisa. Nah, gua kapan kuliahnya bahasa Jepang? Bahasa mah bahasa daerah. Nah, kita sebagai seniman itu harus mempunyai beberapa bahasa. Betul. Karena kita mainnya itu bukan di satu daerah aja. Nih kayak di sini. Di daerah Sunda. Paling nggak ada yang ngomong Sunda. Kita harus bisa ngomong Sunda. Sedikit-sedikit. Nah, kita main di Jawa. Harus bisa ngomong Jawa. Nah, kita main di Padang. Nah, harus bisa ngomong Padang. Nah. Siapa tahu tahun depan kita main di Irak. Wah, di Irak mah kata gua mah nggak ada yang kaulan topeng di Irak. Pengen pada mati banyak kita. Dibom sama Irak. Nih kita main di daerah Sunda. Bandung. Di Bandung. Harus bisa ngomong Sunda. Harus bisa ngomong Sunda. Gua bisa ngomong Sunda. 3 bulan gua di Kerawang. Belajar bahasa Sunda. Motor aqua. Aqua di tempat hajatnya banyak. Ngapa ke Kerawang-Kerawang? Contoh. Nih, gua orang Sunda. Contoh nih. Nih gua contoh. Contoh jeleknya mana? Jelek apa ya? Ayo. Lu Sunda. Jelek gua namo. Gua orang Sunda. Bulan. Perang. Lah duit letter. 6.000. Orang Sunda di bang pulang. Iya nggak sih, Kak? Eta punten begitu. Manggul. Ah, maling ayam. Mangga. Saha anu diayun. Greot, greot. Apa sih itu? Saha nu dipayun. Akang. Kulang. Iya teh abri. Iya polisi. Iya abdi. Abdi buset. Iya abdi. Ngese atuh. Oh, udah orang mah lain orang Sunda atuh. Akang. Kulang. Lamun abdi teh jeung korek. Nah, ieu teh borok. Jeung kuring. Buset koreng. Akang. Sumuhun. Ih, lamun akang teh Sundana tai mana? Abdi mah tai gabus. Jauh. Lalu aku tai mana? Akang teh Sundana ti mana? Heeh, ti mana? Abdi ai Ece ti mana Sundana? Ece ieu. Muhun. Lamun Ece an mah ti tai Bandung. Oh, ai abdi mah tai kebon. Pimpinan makan mie. Gak Sunda bang tai Bandung. Nah itu bahasa Sunda. Oh, Sunda bisa gua kan? Nah kita sebagai seniman itu kalau main di Sunda bisa ngomong Sunda. Sedikit-sedikit. Nah ini main di Jawa. Jawa. Soalnya gua ada keturunan Jawa Tengah. Oh lu di Jawa Tengah? Gua orang Jawa Tengah. Jogja. Jawa Tengah. Solo. Di sini orang Jawa, di sini orang Jawa, gua di tengah-tengah orang Jawa. Kegencet. Kegencet Jawa hampir mati gua. Kalau gua dari Brebes. Brebes ono Tegal. Brebes. Brebes mana ini? Tabuan lewat rawa ke Cengkung. Brebes. Kagak mati lu sekalian. Jawa. Jawa. Saking pundi, Mas? Tiang gardu keberarakan. Mas kenapa sedih, Mas? Tangan baju keberakan. Sedih kan? Mana mau kondangan? Baju atu-atunya. Nah, itu bahasa Jawa. Jawa. Tuh. Padang. Padang. Padang itu kalau di sono cewek tuh panggilannya upil. Gak mendingan ingus. Upil. Maka setiap daerah itu masing-masing khasnya. Khasnya. Betawi E ujungnya. E. Padang O. Padang O. Sunda A. Sunda A. Nah kalau Padang O. Kalau mau kemana? Mau kemana? Oh gitu ya. Oh, iya. Dalaman da basuwo. Basuwo di kandang kudo. Ngapain? Kita merkosa kudo. Nah, iya kayak kemarin. Nah. Gua ke Padang. Iya. Orang Padang ngomong gini. Waduh, panjak kayak gini baru nyampe. Kata kita mau panjak baru nyampe. Kata pakai O. Lo baru nyampe. Padang kan pakai O. Nah iya kan kalau Betawi baru nyampe. Nah, Padang baru nyampe. Nah, kalau dia kan pakai O. Kan gua kan nyampe. Ke Padang tuh. Padang pakai O. Kalau lada. Kalau lada bahasa Padangnya lado. Pepaya. Pepayo. Cabe. Cabo. Kalau pakai O. Oh, di Padang ada cabo. Kan kayak pepayo. Cabe cabo. Cabe cabo. Cabe merah. Cabo marah. Apa emang? Penglaris nggak dibayar. Buatan siapa? Gua. Sama pimpinan. Itu Padang. Padang. Nah. Betawi. Kalau Betawi Jakarta. Ujungnya E. Pakai E. Mau ke mana? Mau ke sana. E abeng. E empe. Kan pakai E. Kok gue Cina? Lalu abeng. Beng. Apa P? Kemana aja jarang-jarang belek. Buset. Betawi udah jereng belek lagi. Siapa? Abeng. Ade aja. Di mana? Di Jakarta. Oh, marah aja kali ya. Di mana? Di Gledek. Buset. Pasar. Pasar. Glodok, jangan Gledek. Bukan ya? Mana udah teduh ngeri kita. Pindah. Kemana? Ke Ceweng. Oh, yang ditenteng kupingnya. Buset, Ceweng yang deket Uki. Cawang. Kan pakai E, Ceweng. Beng. Apa P? Duduk aja di bangke. Mau Jember. Duduk di bangku, di bangke. Ngemeng-ngemeng. Kemarin naik ke rumah Abeng. Kok nggak ketemu sama gue? Iya, ayo ke rumah Abeng sore. Jam berapa? Kira-kira jam 4:15. Kayak nenek-nenek kentut. Ke rumah Abeng aye. Nggak, lu nanya sama siapa? Nye. Sama nye gue? Kata aye. Nye. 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 Apa yang kak injak pak nye? Naik. Nye-nya jangan lama tuh. Nye, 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 nye. Nah gitu kalau manggil nye gue, nye, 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 nye. Ampar-amparan. Hancur dah. Tepos mana? Bang Tepos mana? Gade rumah. Gua nggak gade rumah. Lu gua gade rumah. Kan aja nanya. Nanya sama nye gue. Nye, nye, nye. Nye, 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 nye. Tepos mana? Bang Tepos mana? Gade rumah. Kok gade rumah sih? Maksudnya nggak ada di rumah. Iya, Betawi mah gade rumah. Lu kok gade rumah? Gue nanya sama emek lu gue mah. Sama emek? Emek lu ada di samping, kata gue, mek. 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 Ada yang jawab. Siapa? Mo. Ayam itu mah. Elok ayam mo. Saya ke rumah Abeng. Iya. Naik motor itu model baru. Motor apa? Iya, mehi. Yang pesek. Yamaha, Yamehe. Yamehe, Yamaha. Apa yang injak kembok? Ini tapi deplek gitu. Iya. Bener mehe. Naik itu motor Miho. Mio. Yang nggak ada giginya. Mio. Miho. Mio, ilok Miho. Bibirnya swing. Oh, yang ngomong motor Mio, bibirnya swing. Swing. Soalnya dia mah ngampos ya. Jadinya? Miho. Dirapetin dia jadi Mio. Iya. Ngikut ah. Ngikut kemana? Ini, nopeng. Nopeng. Nah, kalau nopeng saya. Iya, maksudnya ngikut manjak. Kalau manjak itu harus bisa apa? Jangan manjak. Emang apa? Manjak susah. Susah ngapain panjak di bang pada duduk, ilok susah. Ya, iya. Mana duduk? Itu lihat di bang pada duduk doang. Duduk juga masing-masing megang barangnya. Oh, duduk juga masing-masing megang barangnya. Oh, tukang kendang duduk megang barangnya. Tukang kendang megang barangnya. Tukang gendang megang barangnya. Oh, jadi semua megang barangnya. Masing-masing megang barangnya. Kalau gua masuk ke grup ini, gua megang barang siapa? Abang megang barang. Gua pengennya megang barang sinden. Kerjaan. Bilang aja, udah masing-masing megang kerjaannya. Iya, pada bagiannya. Dan gua juga bisa apa? Harus bisa apa? Nyanyi. Nyanyi. Ngibing. Ngibing. Ngabu. Ngabu. Lawak. Ngambil panjer. Hah? Boleh. Ngambil panjer mah tugas pimpinan sama anaknya. Sama lo ya? Bah, gua nggak pernah dikasih. Gua tadi kesini nggak tahu. Nggak tahu apa sih, udah 3 balik nggak tahu. Sampai panggung. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi tuh gua. Bisa. Enggak. Nabuh. Nabuh tuh. Bisa. Enggak. Ngibing. Ngibing tuh. Enggak. Bang, enggak perebut. Nih, penyanyi. Nah. Kalau pengen suara lu bagus, oh, penyanyi itu enggak boleh makan yang adem-adem. Seperti cincau. Cincau mah boleh. Seperti es. Es boleh tapi jangan banyak. Jadi kalau penyanyi itu suara pengen bagus makan adem-adem apa tuh? Kedebong busuk, damen yang udah busuk, itu kalau artis nggak boleh makan itu. Ya itu mah taruh tukang ojek orang dimakan. Penyanyi mah yang gua tahu kalau makanan supaya dipantrang, Suara di pantrang. Supaya bagus, nggak boleh makan yang lembek-lembek. Tuh. Agar. Tai kebo. Itu nggak boleh dimakan itu. Lalu tadi si Bang Damen busuk. Coba lu nyanyi. Nyanyi. Gua tes. Oh. Oh, pakai do. Suara itu harus sesuai dengan do re mi begitu. Jadi supaya bagus. Barangnya harus sama. Barang lu sama barang gua harus sama. Harus diakurin. Suara. Barang. Barang apa? Ya, ya suara maksudnya barang. Iya. Do. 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 Dodol. Iris-iris. Dua piring. Bawa ke sini. Ngakurin suara cuma minta dodol. Nah, kali aja pengejek ngerti. Iya. Do. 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 Do re mi fa sol la si do. Daripada gegeni. Mondingan. Mindo. Kenyang, kenyang, kenyang. Gua mah nggak dapat makan. Datangnya udah malam. Iya. Gua juga belum makan. Masa? Gua datang tadi jam 7. Gua mah apalagi 9:30. Hujanan. Iya, hujan di sana di sini mah alhamdulillah enggak. Kalau gua puyeng. Heeh. Gua mau minum obat. Harus makan nasi. Makan kurang tapi pengen. Orang pilek. Sebang ngepel-ngepel doang ada segede gendang kecil mah. Bang ngepel-ngepel segede kecil 2 gelantang. Gua aja mau makan obat, timbang makan ada 2 sendok mah. Sendok bakso. Sendok doser. 2 sendok doser mah soal kerjaan ini. Do. Do. Ayo nyanyi. Gua anak band soalnya. Oh, pernah ngikut band mana lu? Gua pernah ngikut giring. Giring ini? Giring bebek. Giring 2 bulan nggak betah gua di giring bebek. Pindah. Pindah ke gigi. Gigi band. Itu yang ada di gigi. Yang nempel di gigi. Oh, gigo. Sama kayak gua. Oh, dia pernah di grup mana lo? 3 hari gua nggak betah. Di grup mana? Di Tangcut. Tangsuster. Tangcut gua. 3 hari gua nggak betah. Gua mah sejam nggak betah di Tangcut gua lu. Emang apa? Ah, bau tembaga. Iya, orang gua perunggu. Ayo. Coba, Ben, pernah Ben? Coba Ben pasak. Pasak gua pasak. Pasak ungu. Pasar Rebo. Pasar itu. Coba. An. An, gua melodi. An. Aan. Botak.